Snimke su nastale u spomen filmu Balto, a govore o ljubavi između majki i djece, koja se odnosi naravno i na pse. Opet ovaj mali harlekinski mješanac, ja ću ga otjerati. Tiču kao jedna križana iz Harlekin linije, ma što radje? Gubi se. Treba poigati sa s vama. Slušaj, ne prilazi nam više od jasno. Pustite da se igra s vama. Ja sam to koji vi. Slušaj, mali, tvoja mrtva mama je bila najobičniji Harlekin, nije bila 100-godišnja plava linija kao mi. Jesi čuo da idem za plavim na izložbu u Ženevu? Let me tell you something, chosen. The Blue Dane cannot make this journey to Geneva, but Harlekin